Nyob zoo kuv cov phooj ywg, hnub no ces kuv tuaj txog ntawm peb lub zos Pav Choj na, kuv tuaj txog ntawm peb saib nroo rau sab ntawm Pav Choj. Ces thaj toj ntawm no ces kuv muab thaij ntau ntau tso rau mej saib lawm tab sis mas hnub no kuv rov qab tuaj txog ntawm no ces tshav tshav ntuj, yog ib hnub tshav tshav ntuj zoo li na. Tshav ntuj zoo hab hnub no yog lub caij no yog lub caij ua los sau nplij taag lauj. Nam txiv kwv tij neej tsaa Hmoob nyob rau peb thaaj teb chaws ntawm no ces sau nplij taag ces tij laj tej teb los luag muab sau taag zoo li no ces kuv muab thaij me ntsis li no tso rau peb saib ua si na. Ces lub caij no yog lub caij uas luag mus ua laj ua teb, luag twb ua laj ua sau qoob sau loo taag lawm. Tshuav cov pob kws rauj na, tshuav pob kws rauj ces luag tsis tau sau xwb, yog nplej ces luag muab sau taag lauj. Sau taag lawm li mej tab tom pum ntawm no na. Tej laj tej teb los luag twb muab sau taag, tshuav cov quav nplej dlawb vij vog lawm xwb. Tim no txuj kev na, txuj kev tuaj puag nraag nrov roob no tuaj. Lawm puag nraag no tuaj mus txheeb siv, tuaj mus rau xib ntxwv hu na. Ces lem rau nraag no rov qab tuaj tshwm ntawm no, tshwm ntawm no tuaj rau pem no tuaj rau pem lub zos na. Ntawm no yog tej laj tej teb uas cov nam txiv kwv tij neej tsaa Hmoob Pav Choj cov laj na, cov laj cog nplej. Txuj kev thiaj tuaj ntawm no, tuaj rau pem no lawm, tuaj rau ntawm no. Ntawm no ib lub zos, lub zos Pav Choj no mas nyob tau ob pawg na, ib pawg nyob rau ntawm no, ib pawg nyob rau tom hav, tom hav uas nyob rau pem nraud no lawm. No txuj kev mus rau pem no nyob rau pem lub qhov hav no na. Ces kuv li rov qab thaij pawg pem hauv rau mej saib. Yog ntawm no tias lub zos uas zos Pav Choj tab sis thaum ntxov luag muab hu zos Roob Nqeeb no. Roob Nqeeb no tsis yog hav Pav Choj no, roob Pav Choj na. Zos Pav Choj tab sis mas luag tas pawg uas tom Roob Nqeeb no, thaum tes cov roob no yog Roob Nqeeb xwb. Ces kuv ncu thaum ub peb mus ntawm no mus ua teb ntawm peb lub zos no mus ua teb rau tim thaj teb chaws ntawm no, tim thaj Pav Choj no na. Ces thaum ntawd peb ua ib dlaim teb loj xoob nyob rau pem Moob Qaum Tsev no na. Pem Moob Qaum Tsev ntawm no ces ua ib dlaim teb loj xoob nyob rau thaj ntawm no. Nws ncu tsis los zoo lawm tab sis cuag li nyob thaj ntawm cov ntoo ntawm no los nyob ntawm no ib qho. Ces thaum ntawd peb mus pw ua, mus pw ua ces kuv tij laug wb mus yug nyuj rau cov laug laij teb loj xoob na. Ces yav thaum ko ces peb mus ntawd mus yeej pw tsheej kab ne, noj tsab taag ntawd mus pw tsheej kab li pw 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 thaum twg ua teb taag ntawd mam li lug. Ces peb ho ua ib cov laj rau nyob rau cov cig tom no hab. Nim no mus rau Moob lawm, Moob tseem ua. Ces peb ho mus pw tsheej kab mus ua cov teb loj xoob ko taag mus laij laj taag ces mam li lug tsev. Lug tsev twb muab cov tim tsev no, laj tim tsev no ua taag ces mam rov qab mus haiv rov qab mus ua tim ko li na. Ces yav ko los no ces yog lub zos Moob tim no nyob tau ob peb yim xwb. Nyob tau ob peb yim hab nyob tau ob peb yim los tseem txom txom nyem kawg nkaus li yog na. Txom nyem ces mov los tsis txaus noj ces los zug los tsis muaj ua ces yog ko cov nam txiv kwv tij neej tsaa Moob nyob rau tsis has nyob tim lub zos no lab nyob peb lub zos los noj qos ntau xwb na. Ces nyias teb chaws los ho muaj zoo noob nplej noob pob kws tuaj cog, ho qhib laj qhib teb qhib laj ntau na ces txaus noj tsis xws li yav tom ntej lawm. Nim no tej laj tej teb peb tej laj tej teb tias los twb muab cov teb twb muab laim taag rua cov nam txiv kwv tij neej tsaa Moob tim no ua ho cov laj ces twb muab muag taag rua cov nam txiv kwv tij neej tsaa Moob tim no lawm twb tseg tsis mus ua na. Tus tim tej no yog cov laj no na, peb ho saib peb cov laj qaib ntais nyob rau peb teb chaws ntawm no na. Muab thaij ze rau mej saib. Lub caij no tes sau nplej taag lawm, quav nplej tub phob, twb xav lwj lawm. Ntawm no ib daim teb npleg na, teb npleg tam no twb muab hlais tag nroj twb hlav ntsuab vog hab. Cov ntsag no yog peb cov Moob Seeb Kawb tim no moog ua na. Yog Moob Seeb Kawb li laj, tsis Moob Pav Choj laj os. Lub roob nrag na. Tim no lub tsev laj tim no los yog Moob Seeb Kawb li hab. Peb sim laj ntawm no mus rau lub tsev laj tim no. Tim no ib hav tsawb dlawb, cov tsawb dlawb, cov tsawb dlawb uas muaj noob ntau lub txwm pov pob taub na, muaj noob ntau ntau ntawd na. Cov tsawb dlawb ntawd na, tsawb dlawb ntawm no nyob rau thaj toj tim no. Thaj toj no ib dlaim tej qos ntoo, qos ntoo tseem hlaav zoo na, muaj qos ntoo. Lub qhov hav ntawm no yog qhov hav pas choj, cov no muaj peb zig laj na, hav pas choj. Lawv muab thaij no peb saib xwb. Yog kuv rau mus sab tom nrau kuv rau mus thaij lub zos Hmoob rov rau pem huv pas choj los yog lub hav pas choj pem huv rau peb saib na. No ntawm no yog lub zos pem hav na. No lub zos pem hav uas kuv twb muab tsev no, lub ib thaum uas noj tsab tag na kuv twb muab tso ib zaaj cov nkauj qhua sab rau hauv no rau peb saib na. Los yog tsev no lub caij no ne tsis ncu tsis lauj lawm tab sis mas kuv twb tso ua ntej lawm tab nim no tes ntoo tog ntoo tog ntoo muab tsoog tag lawm. Tes pum cov tsev tsis zoo na. Ntawm no yog lub zos Hmoob Pav Choj uas rov rau pem huv lub qhov hav na. Ces nyob tau rau pem no zoo li no. Lub zos no ib lub uas nyob tub kawg nkaus rau ntawm kws peb thaj tsam ntawm no na. Tub kawg nkaus rau pem huv li hab. Kuv thaij mej no saib no tes nyob tim no na. Lub zos uas tim roob yog lub no na. Lub tim roob yog lub no tes txuj kev tes ho tuaj tim no tuaj. Txuj kev mus ntawm no na. Ntawm no mus rau tod. Lub zos nyob puag tom no. Tes nyob mej tab pum cov tim no na, mej pum tej uas ntsuab vog ntawm no na, cov no puav leej yog cov pob kws na, pob kws rauj hab cov qos qoov. Cov dlaaj vog ntawm no yog puav leej qos qoov na. Peb zos tim no tes cov nam txiv neej tsa Hmoob tim no ua qos qoov ntau, cov ntsuab no pob kws na. Ho cov uas dlaab pes vog no, dlaab vog no qos qoov na. Qos qoov tes lub caij no nplooj tuag taag lawm tes tsis ntev no yuav khawb lauj. Yuav khawb cov qos qoov no muag rau Nyab Laj hab no na. Tim huv tej no, tej cov no puav leej qos qoov tag nrho na. Moog rau cov sab tim no ntawm Moob ze ze Moob tej tog vaj tog tsev ntawm no cov laj tab sis mas luag muab cog qos qoov tag lawm os. Qos qoov tau ib ob xyoos no tes muaj ntsis tau nqi hab na, hab khawb ntsum heev. Ces luag twb muab tej tog vaj tog tsev tej no cog qos qoov tag li. Peg no muaj cov Moob tseem sau nplej na, dlaim teb peg no na. Moob tseem sau nplej ntawm no. Dleb dhau tes pum tsis zoo, ntawm no ib pawg Moob tseem sau sau nplej tab tom muab cov nplej ntim rau lub seev. Muab cov nplej uas hlais tau ib tsuag tsuag na ces muab ntim rau lub seev na. Lawv coj los ua kis rau nraag dlaim ntaub ntsuab ntawm no, tes mam li ntaus no ntag. Dlaim teb no yog dlaim teb ntoo thuv, dlaim teb ntoo cov ntoo thuv sau no. Tab sis mas ib ntus uas noj tsab taag tes muab muag rau Nyab Laj taag lawm, Nyab Laj muab kaw taag, muab ntuv taag lawm tes cov muab dlaim teb coj los ua nplej li no. Twb yuav ua mus ntsis lig hab tes nyias li sau tshuav dlaim no xwb, hab pem sau tej no tshuav dlaim puav hab. Dlaim no tes sau taag na, dlaim no sau taag lawm tab sis mas tshuav tej dlaim no, tej dlaim no tsis tau sau na, cov Moob coob tseem hlais no. Dlaim no sau taag ib ntsis tshuav sau luag me ntsis. Pob kws sau nplej taag tes mus sau pob kws rau hab lauj, hab mus khawb qos tej hab yeej tsis tau nyob li hab Moob lub neej. Txom nyem kawg nkaus li hab na. Yeej txom nyem kawg tab tsis yog tas txom nyem, yeej txom nyem tsis txaus noj txaus haus, yog khwv xwb nyem no na. Yog yus ntshaw, yus ntshaw yus xaav tas yus ua kom yus tau nyaj tes yus tsis khwv tes yus tom yus hais li tau hab xwb na. Tsis pom qab mus ua zug thiab na. Cov ntawm no yog hlais taag ib pawg pawg lawm, sau nrag qab mus txug peg no lawm. Puv tau ib pawg pawg nplej muab tso hlais tau ib pawg ib pawg na. Tab tom muab cov seev coj mus sau ntim rau huv, thiab lug laub ib pawg rau dlaim ntaub ntsuab no mam li ntaus no. Dlaim teb no yog peb lub zos Moob Seeb Kawb mus ua. Peb zos Moob Seeb Kawb mus ua. dleb kawg nkaus li. Pum zoo los sawv daws lam saib. Dleb kawg nkaus li na, dleb no rua tim mas saib yeej tsi pum ntsi li hab. Peg no yog lub zog Moob Paab Choj, peg no yog Haav Paab Choj na. Haav Paab Choj no ntuj zoo kawg, ntuj zoo kawg, ntuj, cov fuab peg no zoo nkauj kawg li na. Lub tsua peg no yog lub tsua, peb lub tsua, peb tas tsua hauv tsua Haav Paab Choj. Hnub tawm peg tuaj lawm tes hnub ci peg tuaj tes pum tsi zoo, pum tsi zoo lug rau no yog peb sab ntawm. Tej no yog pob kws rauj no. Cim pob kws uas sau nplej taag es, ua laj taag es sau na, taag tes mam rov qaab cog cim no na. No lam muab thaij no peb saib xwb es, muaj sij hawm no kuv rov moog thaij lwm qhov rau peb saib na. Thaij ib lwm ntawm no thoob plaws rau lub zog peg no, thoob plaws lub zog ntsag no peb saib ua si. Tim tej no tej qos ntoo na. Tim hauv tej no zaaj taw, zaaj taw haav tim no thoob plaws peg u ntsag no puav leej yog tej qos ntoo. Ntsag uas tau kuv thaij mej saib muaj muaj tsawb no tuaj na. Zaaj no cov no puav leej yog qos ntoo na. Cov no yog qos ntoo tag tag na. Pum tau peb paub tau yog nplooj qos ntoo na no. Cov no tuaj thoob plaws peg no yog nplooj qos ntoo tag tag li. Zaaj tau ntawm no mus thoob plaws rau peg no puav leej yog qos ntoo na. Los rau tim tej no los yog qos ntoo tag tag li. Tab sis cov qos ntoo tes luag muab cog ntau ntev ntev lawm tes tub tsis khawb li tes, nim no yog ua kim qos ntoo tag na. Kim qos ntoo tag xwb tes luag tub khawb tsis ho txug pes tsawg lawm, ho muaj thaaj npuav tes luag tseem tu tseem moog khawb hab, nim no txawm kim qos ntoo los moog khawb yeej ntug li, yeej tseem ntug li hab tes no cov uas muaj pob kws pub los muaj, tsis muaj los lam moog khawb lam moog khawb los yeej khawb txaus pub li hab na. Thaij rau peb saib no xwb es, muaj sij hawm thaij lwm qhov no mej saib. Tim no yog roob Cawv Pov na, roob Cawv Pov twb, tim no tim Cu Txhooj Phaj, zog Cu Txhooj Phaj nyob puag tim no. Sab tim no tes moog rau sab tim Laaj uas tuaj ib pheej los yog moog rau Lam Nyig Thav lawm na, moog rau no moog xub lawm. Lam muab thaij peb saib xwb na. Nyob zoo mej suav dlawg.